Soy Laura Ballesteros, tengo 36 años, soy politóloga. Nací en Querétaro, que para mí es de las ciudades más bonitas del país. A los 7 años me toca vivir en la Ciudad de México y desde entonces así que soy más chilanga que cualquiera. Yo soy físicamente idéntica a mi papá. Toda la familia Ballesteros somos igualitos. Parecemos Playmobil, nada más nos cambian el pelo a todos. Tenía yo 3 años, que un día veníamos caminando de la escuela a la casa. Mi bisabuela venía recogiendo florecitas del camellón y de pronto me da un conjunto de florecitas. Dicen que la cara que yo le puse fue de una indignación absoluta, que me le quedé viendo con sus flores así, casi se las aviento, porque le dije, ¿por qué las cortas? Estas no son tuyas, son de todos. Mis amigos son muy distintos los unos de los otros. Me encanta siempre la diferencia. Me hacía muy feliz ser como ese vínculo entre todas. Hermanos del alma que comparto todavía pues desde entonces. También mi hermana y yo somos muy unidas, prácticamente mi mejor amiga. Yo vengo de una familia de clase media. Nadie nos ha regalado nada. Yo logré estudiar, entre muchas otras cosas, con beca. De otra manera hubiera sido imposible. Yo desde que soy muy pequeña sé que mi vocación es de servicio. Encuentro una de mis principales cualidades en poder ser puente para construir cosas, para unir a la gente, para poder ser voz. Pues siempre he sido una pequeña Mafalda. Hay muchas cosas que me unen a la bicicleta, no solamente como un elemento de transformación urbana. Me ayudó a comprender la importancia que tiene la calle como un elemento básico de construcción de igualdad. Y es ahí donde encontré en la agenda de movilidad mi causa principal, encargarnos de que la equidad le llegue a todos. Para mí, Movimiento Ciudadano significa libertad. Significa la posibilidad de abrirle las puertas a los ciudadanos para que hagan política, que sepan que aquí van a encontrar un espacio, un instrumento, una herramienta para cambiar este país y, sobre todo, para hacer que en los siguientes 20 años nos sintamos orgullosos de lo que hoy empecemos.